Дьэ, бу сылгыбытын аһатаайдыбыт. Быйыл бile ототтоммотоҕо кыайан Горнай улууһугар Арсык хайыны быһа ардаах курулас. Өлөөнбүт намнаттан ылбыппыт бу боту. Көрүҥ эрэ дьэ сылгыһыттар. Дьэ үчүгэй от атыылыыллар эбит бу намнар нам болугура. Нам болугуруттан ылбыппыт бу. Бу башы күөх диэнэ суох. Башы тар сэтиэнэх от атыылыыллар бу. Дьон маннык бу Буот маннык отунан хааччыйбыттара биһигини. От атыыласпыппыт ыксаан уонна от тоһуох этэ. Онтуйдара кыраай сыана. Онтуйдара аҕыс 9 тыһыынча туонната үс рулона. Үс рулона 9 тыһыынча. Дьэ көрүҥ эрэ бу төһө күөх баарый манна. Күөх от баар да. Мин үөбэр быһылгылары маннык аһаппатаҕым. Быйыл бу дьэ от инник балаһыанньа буолла. Сылгыга инник дьыл кэлэр эбит. Баша топпот. А так бу былырыыҥҥа дылы бары күп-күөх отунан аһыы турбут сылгылар. Быйыл ол иэдэйдилэр. Сылгы бото кээстэ. Бэдэрдэр эмиэ кээһэн эрэллэр. Бу маннык окко туох ылгыта сылгы буолуо. Онон өйдөөйүҥ уолаттар бу бары хаччы оҥостоннор бу маннык күһүҥҥү оту оттууллар уонна бизнес оҥостоллор. Хайдах эрэ киһи өйдөөбөт балаһыанньата. Мин холобура манна атыылыыр атыылыыр буоллахтарына күөх оротулааччылар обычно. Күөх оро атыылыыгын. Бу манна биир да күөх от суох көрүҥүтүй бу. Уонна ити кэпсиигит ити маһы кирэллэр, хайыыллар диэн. Маннык окко хайда киирбэт буолуохтарай маһы. Вот, миэ ол ойуурбун кэһэттилэр ол. Көрдүгүт? Нара ойуурбун, вообще талахпын икки кирээстилэр барытын. Өтөҕүм кырыытын сплошной. Киирэн кээстилэр. Буурҕа да буурҕа тибии да тибии иэдээн погода кэллэ. Дьэ, маннык кыһылга хайдах үчүгэй буолуоҕай. Атын отун уох манна бу дойдуга. Табаҕар бу эһиэхэ үчүгэй буолуо быйыл. Маннык дьыл ханна хаһан баҕар кимҥэ баҕар кэлэр. Сылгы оннук сылгы биир дьыллаах. Сылгы биир дьылынан эстиэн сөп, биир дьылынан өрүттүөн сөп. Толкуйдаайын уолаттар.